Jeg synes, Krammeren er en rigtig, rigtig god idé, og jeg synes, det er godt, at de fokuserer på frivillige. Am I wasting time on my own? Whoa, on my own. How do I start tripping over my head then my Jeg synes, Krammeren er en total fed idé. Det er virkelig mange lande, synes jeg, i Roskilde. Det er vildt fedt at have et sted, hvis man hænger. Watch me fall at your feet. Give it all to make you feel complete. But who am I trying to be? Jeg synes, at Krammeren er rigtig god ting, der skal støttes, og at det er en god måde at bringe unge i samfundet. You can have it all. You can have it all. You can have it all. Jeg synes, vi burde få et sted, hvor vi kan samle os og spille musik sammen. Have I got that much to give? Maybe I'm losing in trying to resist. Should I just go with it? Whoa, go. Jeg synes, at Krammeren er en god idé, fordi vi har brug for et socialt sted, hvor alle unge kan være. Det er Roskilde, og hvor man kan have et sammenhold.